Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa, la iha dezentendimentu entre nia ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Kinta-feira ne'e, Xefe Estadu hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, Pantai Kelapa, Dili. Horta hato'o klarifikasaun ne'e relasiona ho informasaun ne'ebé virál iha média sosiál, ne'ebé dehan iha dezentendimentu entre Xefe Estadu Horta ho Xefe Governu Xanana. Premiadu Nobel da Paz ne'e informa, nia la iha problema ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, maibé média balu maka espalla rumores iha públiku, tanba la iha servisu seluk atu halo. Kona-ba enkontru semanál iha semana kotuk ne'ebé la realiza, tanba Primeiru-Ministru nia kondisaun saúde mak ladún di'ak. Halo servisu la iha, tuur bilan hela iha office, iha kantor, la halo buat ida. Entaun, komesa be inventa para bele fa'an jornál. Nia foin mak tinan ida de'it rezigna ona. Nia saúde di'ak loos. Haree nia saúde di'ak. Dala ruma maka be kotuk moras ka saida. Foin daudaun doutór ida husi Indonézia mai. Doutór ida ke nia gosta. Tanba uluk doutór mak trata nia, doutór militár. Mak ne'e de'it. Enkuantu informasaun kona-ba hatama karta rezignasaun Primeiru-Ministru ne'ebé daudaun ne'e espalla barak iha média sosiál, Horta dehan ne'e informasaun falsa no la loos. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.